hanya hewan masing sama aplikasi package ini kok temani bising tui mia charik ni jaita tam pro nailet building ni first floor hor nanggo ur pati laikha kok tema sai makhano phai sobai ka jrani ani phai 26 rok kisani bagui langma banji baikha building bising ko tongnai rok ke belai khano wana masing kamka tai kiri masing ko khamka omo belai khano pati mung koro pati kha kisani bagui deramung tai koromung nukjak liya haike nai tong di chini kok temani bising ti sal brum na update kono gui tongnai norok no haike belai khano kirma singsa ka bo hanyo khamui tong khammani nukjagui tong tiri prohas teo karen bai no khukro belai wana masingsa ta kirma singsa omosekono patimu patikha first floor second floor oma haike khamnani chance to mane haikono kham dia belai no kirma singsa nai tong di chini kok temani bising ti